dihita saluhutna manang dia pehita maringanan nuaing jupang dihita di sada channel Advent Batak Ministry di parsejarata parsiajaran 10 tolu ujung niaha parsejarata di triulan na parcolo uluan ni parsejarata amang dainang ima holongi do hajonjongan ni patik ayat syapilota ima tersurat Roma 10 tolu ayat 8 didok sonon tu hitam mengenai unang marutang hamu manang tu ise dukon ni ruhut masih halongan aina maka holongi dongan ido manggohi patiki martangiang mahita tangiang pamuhai na dipanggil dan dibahen amang pandita purba matanya kita. Ale Tuhan jauh pada bata nami nang masyajar kami Tuhan siap persejarah manusia yang giat persejarah nalo persejarah kami boy Tuhan menunggu kami lam jonok madaboton lam mariari kami menomu halaram na padu alen paso kami Tuhan pasatami marhite gua anak mu Yesus mati mo kopami amin. Mau lihat itu amang pandita purba na mabayan tangiang pamuhay asini roha imana so boy sorangon sian holong dohot patik sadaran nang boy pisa nang boy sirang silehon patik ima debata par holong marsyajar mahita amang dainang na huhalongi nami di persyajaran 10 tolu di dia do na didokna holong ima hagonop ni patik ni debata jala marsyajar marhite di hatorangon ni amang pandita Hotasoit di bagasan parsejarata di hari mingguon songo dia mahita batuduhon holok tatu debata molo talau sisada patik ni debata sian na 10 ainunga di leon jala di paretahot debata tu hita mangihutton patik na 10 alai talau sisada bohama benot tamakka holongi debata talau sisada nang makka holongi dongatta jolma tajahama di Bibel hatani itu hatta natar surat di Yakobus 2 di ayat 10 ai out surah diraduti jolma saluhut patiki alai tinggang dinasada nunga gabe parsala ibana di saluhutna on hatani Tuhan do molo taraduti ninna patik ni Tuhan sia alana tinggak sada marsala do tu saluhut apalagi molo taraduti walu tinggang 2 manak pitu tinggang tolu marsala tu saluhut ai harus ada pe dak taradoti marsala tu saluhut patik ni debata patik parjolo patik paduahon patik patuluhon sahat tu napa 10 ikon radotat tadu sude dang boy tinggang apala sada ima asa boy hita makka holongi debata dohot makka holongi dongat tajol mamanisia jadi songonima hatorangan di parsejarata di hari mingguon mau lihat saya di pasu-pasu Tuhan mahita parsejarah dihita hari Senin uluan di parsejarata di hari Senin didok songonon asa nabadia do patiki
tigor jala denggang. Ya. Sanguna di patorang abang pandita emutasoin nakki. Ya. Patiki sadalan. Ya. Mulu taulahon patik na sapului sada talanggar na siya naik dan merlapatan. Didok sangunang holongido o jangan patik ini depata. Didok sangunang tuhita mangdainang Kristus rotu portibion dan laho mangurupakon patiki alai laho pajonjokon masa baga-baga na adong di bagasan patik dohot buku ni aka panurirang. Amang daina di persejaran dihita ko gudang halak mandok tuhita tabege hata ni jol dang masak dang somalbe mahitom patiki turlobi patik na paupato alang araw Jesus tu portibion araw Jesus dang berlaku dang berlapatan pati na paupato ni ape didok songonon di Matius 5 ayat 10 didok ay hata na sitongdo na hudok ontu hamu masuna tu hita amang daina rasi rasa sega langit doho tanaon naso tupa sega sian patiki nanggo sada sia-sia manang saguripe paima saud saluhut nai nungatakas tajahanakin di Bibel Matius 5 ayat 10 haruan di Jesus tu portibion dang mangarupakon patiki apa ya pajojokon patiki tuhita amang dainang persejaran di bagasan saminggu boy talehon tuak kadongan asaan asa tersebar barita na denggano di portibion bahwa patik di debatai dang nagabe di rupakko apa ya dipajoncokon patik ni debata sangulima sada na boy patorang persejaran dihita di hari Sinid mardongan mauliate Persyaratan di persejaran hari Selasa patik dohot asi niroha di persejaran on didokon songon nang taida damang denang patik dohot asi niroha dang na maralo na duon kumardala do sarapak mardalan so dokon balik na do duasa mardalan mangihutto lapatan na ganup alay nirahut ni holong do tatigoran ni dewata molo tahatai amang patik dang bo hita malua ala ni patik dang malua hita mang onggo holan na mangulah patik songon na pasahat di persejarah di hari Minggu ia molo diulahos sa dapat sia patik sadarang diulahon dan harong lapatan na jadi damang denang di sota persejarah molo nga taulah patik taulah maasin ni roha dan iso persejarah non ala ni asin ni roha ni debatado itabuy madua dang ala na taulah patik jadi damang denang dang na upeting patik peting do patik peting patik petikir dotong asin ni roha peting asin ni roha petikir dotong patik kemerdala do duasta 10 patik ni debata sinurat ni debata sadili di atas ni 2 batu alai di surat to donang patiki di bagas roha ni bangso ni debata ikon na siya roha di mulo tajah di Roma tolek 20 Roma pitu ayat pitu dirokod do ima malua pehita sedusa ala ni holong ni debata
Molo taulah patik dalam holong asin rohani debata dang malua hita. Ali ala si rohani debata malua mahita. Huhut taulahon patik. Irok konaha di Yohanes 11:15. Molo di holong hamudo au rado tamudo nasa patikku. Itu persejaran di hari Selasa. Merdongan melihat. Persejaran di hari Rebo songo dia mahita nalao totong mangihuton patik ni Tuhani ima natar surat di Yesaya 50 ayat 10 tulu rodi 14 hujaham molo tung di tai topatmu sian ari sabat mangulahon lomoni roham diari habadiokku jala di goarho ari sabat ari hasoloan marmulia di akka jolma nabadia ni Jahoba jala di pasangapo ibana unang diulahokko akka dalammu unang diihut-ihutto lomoni roham manang marhatarari jadi marlas ni rohama ho mida Jahoba jala au manugunugu ho di atas ni akka butul-butul ni tanoon jala permudu-muduokku maho marhite-hite parjabaran ni Jakob oppumunai ai pamangan ni Jahoba do madok songoni ima hatana jadi dang boy taito tapat gebelau hita mengulahon lomo ni rohatta dang mangulahon lomo ni rohani de bata Jahoba ima pabadiahon hari sabat aidok dipatiki di 2 Musa 20 ayat 8 ingot jala perbadia ima hari sabat tung naso tupahita mulaulaon mananga hape ulota di hari sabat naso tupata ulaon on hatan itu hatta don nagabe lubu-lubu tu hita togu-togu doh sulu-sulu tu hangoluan alana patik ni debata unang talausi didok ma dia saplopat jadi marlas ni roha mahumi da Jahoba marlas ni roha mahitanin nami da Jahoba ala tapai hutihut patik ni debata jala au manugu-nugu ho di atas ni akka betul-betul malatung rope akka hasusan ya betul-betul ditugu-tugu mahita unak tersilat di pak tai jala unang kebe tol hasita tu pangujuna jala parmudu-mudu kumaho marhite-hite parjabaran aima parmudu-mudu do ita jabar tape jabar tanah tabu ima tupal hanguluan na di podahon na di liot ni debatatu hita jadi songoni ma persejarat di hari Rebo sai di pasu-pasu Tuhan mahita sudah mau lihat persejaran di hari Kamis uluanna na umaul masih haholongan molo holongi do hagogok ni patiki dan terbain ni halak lao mangarodoti patik ni debata lapatan naha sikop holan marhite maniopi diri asa unang mangulahon akan jahat tuhita amang dainam nuaing didokkan akka jolma akadongan buhado carana maka haulongi akadongan apalagi tuhita
na dibayan tu hita aci ni roha. Aci ni roha. Didok kesemuran tu hita mangdain. Molo tahaholongi portibion manghiton pagkaholongan nina di portibion patut mahita di badua ginjak. Tutu sadahata na raja doi dia lapatan gabe si hihuton Jesus. Gunang jol mamandok tu hita maol hiyan makahalongi akadongan. Api Yesus didok di Bibel Yohanes 15 ayat 12. Didok seorang tu hita saluhut nga amang dainam. On ma patikku naing masih haholongan hamu. Songon au na makaholongi hamuna. Jadi nung takas na dilayang tu hita hatan ni Jesus masih haholongan hamu. Songon Jesus na makaholongi hita. Mulodong acik di roha na dibayan akadongan. Tamaap, tahapus, tapayas di bagasan rohata. Karena on sada ojahan tuhita, asa taulahon patik ni dibata, marsiah, maka halongi akadongan. Mulut tapi kiri di senarion memang maoldo maka halongi dongata. Apa? Aru Yesus mandok auna maka halongi hamu. Dihita nuaing marsi hahalongi makamu. Songon au. Yesus maksudnya. Debata maka halongnya hita sudi salutna amang daina. Jadi mulai nuaik di persajaran sekolah sahabat bahasa Batakon, di bahasa Batakon, taulahon mapatik di debata. Tapajonjokon. Anana hita tadok au maitun Yesus doa. Ngaulaun pati di debata. Apa? Pati di debata 10. Apa nama kaholongi jolma tang taulahon ai masada naboi tabahin dengan maka halongi debata dohot maka halongi jolma songona patikikan sada satu opat tu ginjam maka halongi debata molo tu toru maka orang sesama kita akadongan colong noain tu hita amang dainang nama hiton advent batak ministerial bui hita mahiton patik di lebata maka haulongi akadongan na membayan aci di roha tu hita ima sada persajaran na boy di patorang hami patorang tu hita saluhutna maka holongi akka dongan na membayan aci neroa. So ni masa ada persejarah di hita mardongan mau lihat. Ripunan ni pasejarata damang danang di pasejarat 10 tulun di sawah 10 tulu nang dilipunan ni pasejarata di pasejaran satriwulanon tirula perjoloon isonokon nasida na manarihot dongan na jolma di sarihot si parmahan bulon. Nasida di lehon minum siyan aik hanguluan jalagabe di pasabang. Dang di hasiholhon nasida parmabukon doho parminumon napasobuor roa. Manang sada hamubao di bagasan gulu nasida. Roha ni nasida na balga imas songon na dia di palua akatodi na naeng mago. Partalian na mabuan pasu-pasu holong si palua pasadahon roha. Holong ni si palua pasadahon roha. Kung na holong masya holong aduhita. Molo taida
ai hita do pangula rap dohot debata jajinai dang dihatahon boti sabbing akka baga-bagai masih gorgor di baga sarohatta jala marsinal sal di bibilta. Jadi damang denang dang boy holan hatapatik nekko si hatatta nekko si ulhonotta ikot tongdo adong di baga sarohatta imana didukon na holong taulau sude patik ikon berdala do holong dita alanya ha mangulu peta damang denang sah turo di sadalion dang alani gugut alani holong ni debatado ilian hosa ngulo degan manugut alani holong ni debata molota pikir sonari torahan na taula haroha na boy mabek kita mangulu ala asidot holong ni rohani debata makana ripunan ni paseraton mangihutton uluan ni paserata satilulanon holong doh hati goran ni debata ikon nasadalat do damang denang madalan holong berdasarkan hati goran molo taulaon hati goran ikon marhite holong asa song nima saut nani lomo ni rohani debata dihita nang didongat ta jolma omma pasejara dita damang denang mardong molati horas debata masu-masu Muliate tu amang pandita tuhita saluhutna terlumubi na posini Tuhan na patorakon parsiajaran sikolo sabat di bagasan triwulan na parjolo. Ya. Jadi kami mandok tu hita tu hita saluhutna di Advent Batak Ministry on ya. Unang lupa hita saluhutna amang dainang. Mangihutton Advent Batak Ministryo na tabagihon tu akadongan ya dohot man like subscribe video on YouTube namion asa kami akan aposan ni Tuhan semangat paggarahon haporsyata tu debata ya. Sangoni masada persejaran di kita saya Tuhan memasu-masu kita saluhutna nah jupak kita di triwulan paduahon mau liate saya Tuhan memasu-masu